senti un pochino ti volevo dire io sento odore di roba da mangiare no perché siccome ce l'ho sintetia a bestia ho una fame stianto per davvero buono dei twix dai marcello la cata di rondine ma stai scemo ho capito ma ho detto ho detto sono affamato ho la fame sintetia ma ti garbasi sempre tanto l'erba si non mi fa più tanto effetto boh allucinazione immensa oh mi sembrava e tu fossi romino verde basso basso l'orecchia sventola grossissimi oh io vado piazza eh ci si vede